Mbuya mono mwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, nabwo obwansu bw'omogusii nkwegena rituko riao ndigendererete koba ritoereru kegima, naende nogendererete kwegokia ase okobwatia emeroberi yonsi y'egetaseni kia Ndizi TV, nabwo obwansu bw'omogusii. Ekero rire rituko ria Jumapili, chitariki ikomi na kianda chi'omotienyi o gatano, omwaka noibwe 2024, namanga agendererete gokorekana ime y'ense ya Kenya. Ekero rituko ria rero, omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua amo nabarai bande bagendererete nomosangererekano bw'amasabo naboigo omochango ase ekanisa ya Sacred Heart Endarasha Catholic Church eyogotoka ase chinsemo chia Kieni ime y'ekaunti ya Nyeri. Ne chingaki boigo twarorire abarai ao ao ba gesiasa bagendererete gokwanera siasa chi'obogesaku na mono kogania obwamate bore obuya ase egati y'Abakenya ase ekerenga gi'okoreta gi'okobwaterana naboigo koreta amagenderero ime y'ense ya Kenya. Chiaragire chinsa isano na ibere chingaki ngokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanye buna narayia nakwariganirie ase enchera ere y'obweng'e. Nyora buna ase ensemo ya Facebook nabo kogenderera gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube otonyore goetera Ndizi TV News naboigo ase website yaito nabo okonyasoma goetera www.ndizitv.net erio togenderere gosanga ase obwamo. Mwanche omogereri erieta riane Evelyn Osero, oria okoenekia chibicha neriogi chiao ekeire ase enchera ya bene nigo akorokwa Kevin Mugambi, ngokwarigania obe kogosanga naintwe goika omoerio. Amaya echinsa isano na ibere ase enchera y'obweng'e ngoyachaka bene, agwo ase abarai ao ao bagendererete koborigwa kobeka ensemo siasa chitabwenereti na gokora amagenderero ase abanainchi. Gokwana ase orogongo rwa Western nigo omoteneneri bw'abawaziri oyo boigo ore omowaziri bw'amang'ana ye chinse chia isiko Musalia Mudavadi aganirie abarai gotiga koirana koirania gotiga koirania magega koirana magega ase amang'ana y'obogesaku Ekio gekoirania magega amagenderero ime y'ense ya Kenya. Nigo ateire buna Kenya negendererete koba ense y'omorembe, naboigo obwamate obuya nigo bobwenerete koenekiwa egati y'abanainchi erio gosukia Kenya bosio ase ensemo y'amagenderero naboigo gokinia uchumi. Hii siasa ambayo tunapiga kila siku tupoeshe, saa zingine tunamaliza tu wakati. So just be consistent and do it properly because some of the things that we are seeing thinking as if election is tomorrow, election is not tomorrow, it's 2027. So I want to appeal to the nation that let us not go back to tribal tendencies. Let us not try and go back to where we left. We left those dark days where our politics was determined purely by ethnic configurations. We broke that in 2022. I want to appeal to the people of Kenya that let us not be cheated or deceived to go back to any ethnic engagements for purposes of our destiny. As Kenya, we must be one, we must be united, and we must allow Kenyans to have the right and freedom to vote for a leader of their choice, irrespective of ethnicity, religion, or even gender bias. So I'm appealing to the politicians who are going backwards that let us go beyond tribalism and work as a nation. Tuwe na amani, tuwe na taifa moja, tujue kwamba it is important we support peace. Pain may be there, but peace is paramount. Ase chingaki echio nigo egati abarai korwa ase orogongo rwa Western gati yabo omoriki omonene bw'ekiombe gia Kotu Francis Atwoli, omogavana bw'ecounty ya Busia Paul Otuoma nigo babeire bakwegerera obwamate ase egesaku ki'Abaluya na goteba ng'a tibagochia gwancha ogwataneneka kwa gesiasa kororokana ase egati y'abarai. Nigo baganirie obwamate bore obuya bw'amagenderero ase chinsemo echio anene orogongo rwa Western, na kogania amagenderero goikeranigwa koreng'ana ne chiira chiria abarai ba. babete bakoria chingaki chiogosoa ase abisi ase mono barokanire komomochia omogavana bw'ekaunti ya Trans Nzoia ase ogosoa George Natembeya ase ogosoanana noborai bw'abarai korwa ase ensemo ya Western. Sisi tuko united. Wale kila siku wanawabandika ya kwamba Luhya unity, Luhya unity. Sasa ndio moto imewaka katika nyumba zao. Sisi huwa we are not divided. We have never been divided. Tuko watu wengi, tuko watu milioni 10 na ni lazima tuwe na some dissenting voices. Tumepanga mipango, tumemaliza. Waheshimiwa, mnataka mjue hivyo. Mipango ya Western tumemaliza. Yale maneno bado ni kuita wajumbe, kuita watu wengine na kukaa na viongozi wetu to brush. But we can see at the end of the tunnel if we stand firm and we continue to support the government of William Samoei Ruto. Tunafaa tufanye siasa ambazo zinaleta heshima kwa mkoa huu, na viongozi hutuzwa pia na hukuzwa. Na mimi najua kwamba kama haingekuwa kushikana na kushikwa mkono na Prime Cabinet Secretary hapa kupitia kwa my relative Shisama yuko hapa, tukianza mambo ya ODM, mimi nilikuwa nakaanga kwa nyumba ya Musalia tu hapo, na tukaenda mpaka tukaingia siasa, na hatujatukana watu. Siasa najua saa ingine tunachukua different turns and twists, but we do it in a respectable manner. Abarai anene korwa ase serikali ya Kenya Kwanza nigo baganirie obwamateburo buya egati ya Bakenya gokwana ase omorobero bogosira abang'ina ase ensemo ya Malava ime ye county ya Kakamega nigo baganirie okobekwa ensemo siasa chiobogesaku na koboria Abakenya gotancha gwatananwa gesiasa. Nigo abarai abo mono babere bagoteba buna ekerenga kiabe ekenene nogokora emeremo ase obwamo na kwenekia amasikani abere gakorokana ase Abakenya bonsi anene ase omorai bwense Dr. William Samoei Ruto oyo agenderete kwenekia emerobere emiya emeikerano yabere gekororokana mense ya Kenya yokoreta amagendero. Aya nigo bayakwanete chingaki baikiranete ase ensemo eyo ya Kakamega omorobere obete gokorawa nomosemia bwang'e kegima bw'omorai bwense Farouk Kibet ase abarai ababete bagoikerana gati yabo omo gati yabo omorai bw'abare abange ase bunge Kimani Ichung'wa, omoseneta bw'abare abange ase bunge Aaron Cheruiyot, boigoro omogavana bwe county ya Kericho, omogavana bwe county ya Kakamega Fernandes Barasa egati abarai bande ase barasa bete gakoboria baria bare ase ensemo ekwamireria serikali kwenekia buna ngoro bare amasikani abene gochia ase omorai bwense ase ekerenga giokoreta obwamateboro buya bw'amagendero ime ense ya Kenya. Sisi wote, jamii zote za Kenya, tuna haki ya kuishi Kenya na kunufaika na maendeleo ya serikali ya Kenya kama Wakenya, na hakuna jamii hata moja ambayo ni mashuhuri ama ni muhimu kuliko jamii nyingine yoyote ya Kenya. Sisi wote ni Wakenya na ndio tumeunganika hapa kama Wakenya. Na mimi ningetaka kuuliza viongozi wetu wote, tafadhali tusiwagawe watu wa Kenya kwa misingi ya ukabila. Huo ndio mwito wetu na ndio msimamo wetu kama viongozi wa Kenya Kwanza, na tunataka tuseme kwa Kenya Kwanza hakuna nafasi hata kidogo ya siasa za ukabila. Nyinyi watu wa Malava na Wakenya wengine wote ambao wanatusikiza, jifunzeni kupenda nchi yenyu, musigawanywe katika misingi ya kikabila. Tumeona nchi nyingi zimeweza kuharibika kwa sababu ya ukabila, na si mbali majirani zetu pale Rwanda, Burundi zinaharibika kwa sababu ya misingi ya kikabila. Kwa hivyo mimi nataka kusema kabila ni moja peke yake ndani ya Kenya, na kabila hiyo ni kabila ya Wakenya ambaye inahusisha watu wote. Nimekuja hapa pia kuambia wale viongozi ambao ni viongozi wa vitina ya kwamba sisi tuko focused kwa kufanya kazi, na mimi pia nimesema ya kwamba lazima tuheshimu rais. The president is a unifying factor and we must respect the presidency. Omoseneta bw'ecounty ya Kericho Aaron Cheruiyot nigo abeire gakwegerera eFinance Bill ase boigo abeire gakobamochia baria bakobwatoka chingwana chitabwenereti igoro yokonachwa ebango ase abakenya nene baria bagokora emeremo ase ateire buna ekio ekerengo ekenene giokonachwa ebango nogosira amagenderero ime yense ya Kenya. Cheruiyot nigo ateire buna okonachwa ebango nigo gokonya abakenya bonsi Ase boigo atere buna amachiko onsi y'eserekari na ay'ekerenga ki'ogokonya abanainchi bonsi, anene baria bokonyora gwainse ase atere na goika amachiko ayio abe gakobwatigwa ase enchera ere y'oboikeranu. Unajua kuna hii mambo ya finance bill ambaye inazungumziwa. Lazima pia tujichunge kidogo, sababu kuna watu ambao wamefanya tabia yao ni kutetea tu wale ambao wako na pesa, lakini hawamfikirii mwananchi wa kawaida. Unasikia mtu anazungumza na anasema oh, mimi siwezi kubali kukatwa tena zaidi ya hapo. Yet katika taifa hii ndio mimi nisome, kuna wananchi walikatwa ushuru nikalipiwa masomo. Itawezekanaje saa hii saa hii wakati nimepata kazi nikatalie mshahara ili Mkenya mwingine afaidike? Hiyo ni vizuri kweli? Eh, ya pili hata hii mazungumzo ya mkate, mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ile asilipe bei ile ambayo anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane. Any tax exemption means that there are Kenyans who are benefiting at the expense of the majority who don't have a voice to say. So lazima tujue pia wakati tunazungumza Wakenya wagani wengi wale wako na uwezo ya kwenda kwa duka kununua mkate ama Mkenya wa kawaida kama nyinyi ambaye if we exempt basic commodities from VAT paying anakatwa pesa analipia mwananchi mwingine. Therefore, this tax conversation is not sincere without taking into consideration Kenya as a republic and those who have ability to pay and those who don't have ability. Lazima tuhakikishe kwamba policies zile serikali inaleta ni policy ambaye inamsaidia mwananchi wa kawaida maisha ya, gharama ya maisha yake iweze kushuka wapi? Chini. Togenderete gotigara ase eng'ana eyio ye richiko rie chibesa gose Finance Bill nigo omobunge o Kiharu oibo igoro omonyakerogo ase ekomiti ye budget ase ebunge Ndindi Nyoro abeire gakobainekeria abakenya buna nigo barachie gosangereria ebirengererio bisaine korwa ase bare akobu magega yogwetigwa gose yogochakigwa obokoreri richiko ria Finance Bill omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na ene na omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na isano. Gokwana ase ensemo ya Teso South ime y'ecounty ya Busia bore rituko ria igoro nigo atebete buna eserekari nigo ebwate ekerengo ekiya na igo nigo abakenya barache kobwatanigwa ase amang'ana onsi igoro y'ebudget ase enchera eyemo y'ogokonya emerobero emeikeranu eyio erakonye ase amagenderero. We know there is a finance bill proposal by the National Treasury. But the Constitution is also very clear that we listen to all Kenyans on matters to do with public finances. Nataka nihakikishie Wakenya angalau kuna kamati ingine inaongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Kuria ambayo inafanya maneno ya finance bill. Because we are a government of collective responsibility. Nataka nihakikishie Wakenya wote kama wadosi wetu, sisi ni servants ya Wakenya na tutasikiza Wakenya kwa mambo ya finance bill, na Wakenya vile wanataka ndio tunafanya, kwa sababu nchi sio yetu kama viongozi, nchi ni ya Wakenya wote. Tutakuja tuwasikize, tuwaeleze, tusemezane, tukikubaliana kama Wakenya tunaenda katika hiyo njia. Mwanche omorigereria buna aye naro nakwariganeretie ase emesemo ye chinsa isano na ibere ase enchera ere y'obweng'e, korende namange togendererete gokwariganeria ayio naende orache konyora ase enchera y'obweng'e ekero chirarage chinsa ikomi. Korende ndaete gokomanyia buna ase rituko ria rero nigo omochango bw'ekanisa bw'ogochengera bw'ogochangera ekanisa ya y'egekatholiki ya Kigati Parish eyogotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache ogendererete gose orabe ogendererete gokorekana ase rituko ria rero oyio bwariganirie nomobunge o. Nyaribari Chache Zahir Janda ase omogeni bw'esuka ase omochango oyio are omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro. Abarai bande bare abageni mbakageire goikerana ase omochango oyio abwanene bare abachumbe korwa ase orogongo rwa Gusii gati abo omo women representative bw'ecounty ya Kisii Doris Aburi, Omobunge o Kitutu Chache North Japhet Nyakundi, egati y'abarai bande abange anene korwa ase ecounty ya Kisii naboigo ecounty ya Nyamira. Noroboti boigo togendererete kobwatia ntochie gokomanyia buna narai aya abarai abwo babwate gokwana ase omochango oyo. Genderera kobwatia emerobero yonsi ya Ndizi TV ase ensemo ya Facebook otonyore goetera Ndizi TV News Digital Ase ensemo ya YouTube, Ndizi TV News, naboigo ase ewebsite yaito, nabo okoyasoma chinsa emerongo ebere na inya goetera www.ndizitv.net, erio togenderere gosanga ase obwamo. Ereterane Evelyn Osero, oria one ekia chibicha na eriogi chiao ekeire ase enchera ya bene, nigo akorokwa Kevin Mogambi. Twara oborigereria bore obuya, naboigo omobaso ore omotoereru. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.